Sasampun erupsi Gunung Agung saha travel warning sampun kaandegang, kawéntenan wisatawan saking Tiongkok durung nyihnayang panincap. Paindikan puniki kauningin saking akéh penerbangan reguler wiadin charter flight saking Tiongkok ke Bali. Communication Head Bandara Ngurah Rai, Ari Ahsanurrohim maosang, salami Imlek puniki wénten 53 penerbangan rahina antuk 26 penerbangan ngruruh Cina miwah 22 rauh saking Cina. Yadiastun penerbangan sampun mawali sakadi jati mula, nanging kawéntenan wisatawan Tiongkok rahina kajantenang nedunang 7% saihang warsa 2017. Wiwilanipun katureksain sangkaning operasional penerbangan saking Cina wiadin ngruruh Cina kantos ring charter flight, kantun load factor utawi kawéntenan muatan sané durung sakadi jati mula. Kalau wisatawan Cina, rata-rata per hari jika dibandingkan dengan tahun lalu, kita minus 7% secara global, minus 7%. Yang semula Januari tahun 2017 itu sekitar 600.000, sekarang 570 ribuan sekian. Per hari? Per hari. Enggak, bukan. Rata-rata per bulan. Per bulan. Total per bulan. Yang pertama memang operasional penerbangan dari Cina dan ke Cina maupun charter flight itu masih belum normal load factor-nya. Kalau dulu kan kita load factor-nya hampir 90% untuk penerbangan Cina, tetapi saat ini itu masih 60 sampai 70%. Sehingga dikatakan normal, normal penerbangan, tetapi angka untuk harian dibandingkan dengan tahun lalu atau per bulan tahun lalu masih cenderung turun. Mapaiketan ring pamargin Chinese New Year, Bandara Ngurah Rai ngicén ayah-ayahan khusus majeng para penumpang. Kawéntenan pernak-pernik Imlek ngicén kahanan masiosan ring para penumpang sané wénten ring terminal keberangkatan internasional. Do you mean the Chinese New Year? Yeah, Chinese, yeah. Oh, I think it's really pretty. I think it's a great idea. It's good for all the travelers to see the culture of China and the Chinese New Year. It's great. Kawéntenan makudang-kudang hiburan punika kaaptiang ngicén degdeg kayun para penumpang salami nyantosang ring bandara. Indra Wijaya, Bali TV.